Obrigadu. Sira. Señór deputadu, Obrigadu. Primeiramente, destaku materiál ba Correia, ba Correia, i particularmente I ami koordenasaun entre Sekretáriu Administrativu, Finansa, Deputadu, koordenasaun. I também konkluzaun ba Distintus deputadus, ha'u proposta mós ba iha intervensaun unitária, mas mikrofone vamos aproveitar. Prepara a votasaun. Quem vota a favor, contra, abstensaun, ba Ministra Instituisaun. Proposta númeru 20, lema debate, Ministériu Administrasaun Estatál, uzu kapitál ida, redusaun prevista 280 mil, valór finansiáriu alkansadu 280 mil, redusaun finál zero. Justifikasaun sumária, proposta Orsamentu Jerál do Estadu 2024, Ministériu Administrasaun Estatál, kategoria bens e servisus, rúbrika vendas, aloka osan 280 mil ba luta. Governu justifika klaru katak luta falla. Governu elimina objetivu atuál alokasaun osan. Proposta númeru 21, debate, Ministériu Administrasaun Estatál, bens e servisus, outros serviços correntes, e redusaun prevista 6.374.578, uzu alkansadu 6.374.558, redusaun finál zero. Justifikasaun sumária. Proposta Orsamentu Jerál do Estadu 2024, Ministériu Administrasaun Estatál, kategoria bens e servisus, outros serviços correntes, prevee 6.374.558, la justifika klaru katak osan ne'e atu ba saida. Andamentu ekonómiku elimina objetivu atuál alokasaun osan. Deputadu Presidente, Tuirmai proposta númeru 24, ne'e iha Ministériu Administrasaun Estatál, Programa Sentralizasaun Administrativa no Podér Lokál, kategoria despeza, bens e servisus, subprograma Planeamentu e Dezenvolvimentu Estatál Munisipál, atividade apoiar i koordenar planeamentu i dezenvolvimentu munisipál, rúbrika Diresaun Nasionál Monitorizasaun i Avaliasaun Administrasaun Lokál, dotasaun prevista 142.253, valór alkansadu 142.253, dotasaun finál zero. Justifikasaun sumária, proposta Orsamentu Jerál do Estadu 2024, Ministériu Administrasaun Estatál, iha kategoria bens e servisus, rúbrika despeza nesesáriu, kategoria valór orsamentu refere ba iha dotasaun orsamentu autoridade administrasaun munisipál. Deputadu proponente, Delfino Santos Cordeiro, Proposta 2035, Programa Desentralizasaun Administrativa Estadu, Kategoria Despeza, Servisu, Subprograma Dezenvolvimentu Estadu, Atividades Supervizaun Administrasaun i Modernizasaun Administrasaun Estadu, rúbrika Gabinete Diresaun Desentralizasaun i Modernizasaun Administrasaun Estadu, dotasaun prevista, 235.000, valór restante, 225.000, dotasaun finál, zero. Esplikasaun sumária, Orsamentu Jerál do Estadu 2024, Ministériu Administrasaun Estadu, Secretaria de Servisu, rúbrika despeza nesesária, Obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba Prezidente Parlamentu Indonézia, Vise-Primeiru-Ministru, membru governu sira, kolega respeitu ba deputadu sira. Ha'u hanoin, señór Vise-Primeiru-Ministru, Prezidente Parlamentu, ha'u sei responde liu ba ita-nia exelénsia ohin desentralizasaun. Orsamentu ohin ba lei desentralizasaun ne'e, ne'e tanba iha membru governu haat, diresaun jerál sira, lima unidade, totál 10 servisus, jadi ita foin hahú tiha fali. Tanba ne'e mak bens e servisus ne'e akumula mós ba dias komemorativus. Bens e servisus ne'e mós sei fó asisténsia ba formasaun kuadrus, husi sira ohin deputadu dehan katak iha dekretu-lei ida sei iha diploma ministeriál livre eskollidu por xefe de junta. Maibé tenke iha kritériu ida, sekretáriu munisipál ne'e iha bankada ba asuntus administrasaun, finansas, no asuntus sosiais. Asuntus sosiais ne'e papél apá saida? Fixa familiár ne'e mate kuaze tinan ida. Tanba ne'e ita la hatene populasaun por família ne'e loloos sira. Asuntus sosiais ne'e atu hapus. Ha'u responde ba sira 34. Planeamentu munisipál. Iha lei aprovizionamentu PDIM, mais de 300 mil, tenke hetan aprovasaun do sira, menos de 300 mil, sira implementa kraik. Se la halo, la iha kria situasaun ne'e, sé mak atu kontrola prosesu de aprovizionamentu kraik. Sobre deskonsentrasaun, halo deputadu sira bele halo fiskalizasaun direta nesse kraik. Aprovizionamentu la karik kontrola kraik. Prosesu toma prazu kraik. 2024, orsamentu kapitál dezenvolvimentu tau kada munisípiu. Tanba ne'e presiza de servisu atu halo kontrolu ba implementasaun. Ha'u hanoin, deputadu sira, jerál mai ne'e, problema ne'e mós relatóriu inspetór do Estadu. Tanba merenda eskolár mós, tanba mós iha servisus munisipais. Iha ne'e presiza duni ekipa nasionál atu umba iha kraik. Foti podér mai ne'e, mai. Alterasaun ba lei ne'e, tanba ita uluk, mai 2002. Ita iha rezolusaun ne'e katak até 2029 ita bele estabelese podér lokál. Isso la halo. Tanba ne'e maka proposta de alterasaun ne'e kria sekretáriu munisipál mós tolu. Para antes de 2029, ita iha rezultadu ba eleisaun de 2029. Ha'u hanoin poupansa ohin deputadu sira ne'e loos. Iha oitavu governu, ami simu husi sira orsamentu Ministériu Edukasaun Nasionál 113 milhões. Ratifikativu atu ba 43 milhões, i orsamentu 2024, 54 milhões. Metade husi orsamentu 2023, la ratifikativu. Sobre nomeasaun, rekrutamentu, depois ami tama iha komemorasaun loron Komisaun Funsaun Públika, iha Sentru Konvensaun de Dili. Totál funsionáriu Estadu, totál duas ODB, na Estadu nian, 65 mil. Ou 65 mil, não está condenado a uma vida. Tem que ser a causa, talvez, de causa Estadu nian, trabalho. Munisípiu sira tanba ne'e mak iha ne'ebá, iha nomeasaun, la iha rekrutamentu. Sobre sukus, sukus sira dekretu-lei ida, ami sira pasiente ne'e mai ida. Iha lei anteriór, revoga ne'e, lei anteriór ne'e, pesoál apoiu administrasaun. MLD. De vez em quando, ema buka servisu sukus, buka permanente. Ohin ema mai iha audiénsia públika, halo akomodasaun sukus sira. Mas depois de kategoria lain, kategoria de Roma, sekretariadu ba asuntu administrasaun. Sekretáriu de sukus ne'e, nia mak halo asuntu administrasaun, ou administrasaun, finansas, ou ida asuntu sosiais. Ita tau mós osan iha inan, para depois de janeiru, se sukus Universidade, se posivel, bele mós mai iha formasaun, para iha koñesimentu ba administrasaun. Governu anteriór, instala tiha ona, governu instala tiha ona komputadór iha servisu hotu. Tanba ne'e maka, ita halo fundamentu servisu. Para bele halo fali avaliasaun ba atividade administrasaun lokál. Iha asuntu sira, iha pozisaun administrativu sira, iha demografia, monografia, iha livru 18, livru ba atu resensia. Mas normalmente ida-ne'e la halo. Tanba ne'e mak iha sede de suku, iha suku sira iha fundu operasionál sira, reunião, iha sede de suku sira, iha reuniões. Fulan-fulan, tenke monta reuniões, i tenke hato'o relatóriu ba Konsellu Administrativu, os postus administrativus relatóriu munisípiu, tenke bele kontrola a sirkulasaun loos. Mas ida-ne'e la, ita la halo, tanba ne'e mak iha diskursu abertura orsamentu, Primeiru-Ministru dehan servisu proviziónus, ita loke balkaun. Balkaun ne'e iha konsentrasaun ita universidade sira, ita halo projetu ne'e iha Likisá. Projetu ne'e remata tiha, sei iha inaugurasaun, 16 de janeiro, tinan oin mai. Ita iha, hetan apoiu sirkulár ba balkaun úniku iha munisípiu ne'e la bele. I governu, ho orsamentu tinan ne'e, servisu kontinua, sei tau iha Manatuto, Baucau, Manufahi. I orsamentu 2025 sei estabelese mós iha Sentru Timor-Leste Roma, ne'e sentru atendimentu ba balkaun úniku ne'e funsiona. Tanba iha balkaun úniku, iha servisu konsulta eletróniku, tanba ne'e mak presiza orsamentu ba bele servisu, ba tékniku sira bele halo monitorizasaun i halo implementasaun ba programa sira. Sobre nomeasaun i rekrutamentu sira, tanba diploma ne'e muda de diploma de implementasaun. Tanba ne'e iha karta de organizasaun sira atu prolonga ou hein ita nomeasaun. Tanba sei iha rezolusaun para ita atu hahú fila fali deskonsentrasaun ka desentralizasaun ne'e to'o períodu ne'e. Tanba rezolusaun anteriór ne'e ita tenke remata iha 2029. Atu kumpre planu estratéjiku 2011, 2030. Ami ida-ne'e maka ha'u bele responde, Vise-Primeiru-Ministru. Proposta tolu, ha'u la iha fatin. La iha fatin tanba ita atu hahú hela de'it halo deskonsentrasaun. Ita atu hahú implementa balkaun úniku. Ita atu hahú halo servisu fixa de família suku la fila fali. Ita bá hamate ida-ne'e halo sá. Se orsamentu 2023, governu anteriór ho 113 milhões. Orsamentu Ministériu Administrasaun Estadu 2024, 54 milhões. Menus husi 50%, signifika poupansa. Tanba sá momentu ami la ko'alia, tuir mós kapasidade, foin 2004, ita atu fila fali. Reorganiza i koordena fali servisu. Muito obrigada, senhora Primeira-Ministra. iha dekretu-lei ne'e kria kompeténsia Komisaun Tribunál Públiku é atribui por lei. Dekretu-lei ne'e di'ak la mezmu lei prosesu. Tanba ne'e, ita tenke lee, tanba ne'e ha'u dehan ministru. Dekretu-lei ne'e, kalau ita-boot hasai, dekretu-lei ne'e mak hasai kompeténsia Komisaun Tribunál Públiku. I depois, fó fali kompeténsia ita-boot, hanesan ministru mak nomeia. Nomeia administradór. Só prezidente autoridade munisipál maka primeiru-ministru maka nomeia, maibé por proposta ministru. I sekretáriu sira-ne'e nomeasaun ministru de'it. Diretór sira-ne'e nomeasaun ministru de'it. Só departamentu balu mak iha. Mezmu ne'e, rekomendasaun polítika. Tanba ne'e maluk sira, ita ko'alia ne'e ba loos. Ita ko'alia ne'e loos, ha'u gosta nia loos. Tanba loos, tanba loos. Maibé se ko'alia mak la loos, la tuir regra, sira ha'u tenke ne'e. Tanba ne'e mak ha'u fó hanoin. Jadi, ministru, antes de transisaun tanba dekretu-lei 2016 ne'e, governu anteriór elaboradu. Ne'e, governu oitavu elaboradu. Implementa prosesu lejislativu. Agora, ita nomeasaun ne'e mak ha'u dehan, bele ita dehan, kuandu tama ita momentu de diskusaun de generalidade, orsamentu ita kumpre, bele Obrigadu, meza, obrigadu ba proposta sira mai husi deputadu sira. Entaun, agora, hanesan troka argumentu de'it ho señór deputadu Dião. Ha'u hanoin, Dekretu-Lei 2016 atribui kompeténsias kona-ba prosesu de rekrutamentu, la'ós retira kompeténsias. Tanba ne'e maka dekretu ida foun mai muda mekanizmu de rekrutamentu ba autoridade sira-ne'e. Ne'ebé maka iha Dekretu-Lei 16 ne'e, iha mekanizmu ne'e por konferénsia públika, opsaun polítika iha agora, hakarak atu aselera di'ak liu, para hetan ema sira ne'ebé mak mais konfiansa, atu aselera prosesu ida de podér lokál ne'e, maka muda de mekanizmu ida prosesu de rekrutamentu uluk liuhusi Komisaun Funsaun Públika, agora fó kompeténsia nomeasaun ba Primeiru-Ministru, Ministru Estatál, sala iha ne'ebé? La sala buat ida, porke dekretu-lei ida mak fó, i muda fali ba dekretu-lei. Dekretu-lei ida fali mós entrada em vigor, problema iha ne'ebé? Problema la iha. Ida-ne'e la iha problema. I rekrutamentu ida husi Komisaun Funsaun Públika, ou ida nomeasaun ne'e, labele konfunde fali katak ida-ne'e mak sai fali kompeténsias autoridade sira-nian. Ita ko'alia kona-ba kompeténsias ne'e, kbiit saida mak sira hala'o iha ita-nia, la'ós kompeténsias ne'e mak iha Komisaun Funsaun Públika maka rekruta ka ou membru governu mak nomeia. Ne'e, ha'u hanoin ne'e prosesu ne'e la hanesan. Ida-ne'e ita tenke klarifika para, ida mós kona-ba suku sira. Tenke konfunde buat ida, nomeasaun ho rekrutamentu la hanesan. Sira be atu funsionáriu kontor, ne'e tenke rekrutamentu, prosesu ne'e tenke mai to'o ministériu. Tenke mai to'o ministériu, para ministériu rekoñesimentu de prosesu, depois karik mai. Ne'e la'ós nomeasaun. Ne'e tanba hanoin ida-ne'e maka para ita bele balansu informasaun ne'e, la retira nia kompeténsia ida. Dekretu ida muda de'it ninia mekanizmu. Mekanizmu uluk ba halo selesaun liuhusi rekrutamentu, ida karik fó kompeténsia ba Primeiru-Ministru, hanesan mós autoridade RAEOA, la halo selesaun, nomeasaun Konsellu Ministru i Primeiru-Ministru, hanesan. I ita hakarak, i avansu ne'ebé iha, agora, dekretu-lei ne'e hasa'e tan grau husi munisípiu hotu-hotu, sira be uluk, hanesan administrasaun munisípiu, sara ba autoridade munisipál hotu. Ne'e avansu, la'ós retrosesu fali. Obrigadu. Senhores deputados, formula. Proposta preliminar na atualidade, desculpa, eu registro por mim, mas o governo tem recusado. Repito, para a votação, para a vota. Obrigado, senhores deputados. Ita vota ba proposta Distribui mós durante pasadu. Ba ita-nia profesora sira-nia fakuldade sira. Ne'ebé komesa Tanba iha tempu badak konsege rezolve. Segundu, Para sira sei Tuirmai, señora deputada Emma Maria. Liután iha Bataras 120 dias mós, ba revizaun. Osan para ita kan, ne'ebé. Deputadu António Kawal. kestaun. Obrigadu ba tempu, Prezidente, Primeiru-Ministru em exercício, membru do Governo, kolega deputadu. Agora, kona-ba saúde, Ministru Saúde, pasiente konsulta rins, mas profesór espesialista sira rekomenda nia clínika sira. Ne'e, segundu, ema pasiente sira jejún di'ak atu ba opera, atu la konsege. Agora, amanhã, sabe, desembolsu ministru nian, la desembolsu. Entaun, ita-nia promosaun sira mós tenke halo servisu de massa, para ita reembolsu ba ita-nia pasiente. Segundu, ba ministru kombatente, asuntu ne'e porque ministru haree sira-nia família kestiona mós kona-ba kategoria sira. Maibé ha'u haree katak ita iha orsamentu, kategoria sira. Família sira kestiona mós sira kona-ba kategoria jardín sira. Jadi, jardín sira kestiona kona-ba, eh? Itu klaru. Berarti semua mereka. Ha'u haree katak ministru orsamentu ne'e tama duni para administrasaun sira, obrigadu. Sin, agora ba área edukasaun sira, profesores kontratadus sira ne'ebé akontese alguns kazus, i governasaun, por favór, goza, tanba ita programa ne'e, la iha, ba, ita dezenvolve Banku Dezenvolvimentu Nasionál, maibé ami mós rona katak veteranus mós atu loke harii banku dos veteranus, ne'ebé mak ha'u hatene katak osan ne'e asal tan ba iha banku komersiál sira katak 430 dólar por mês osan veteranus nian. Agora atu ba osan ne'e barak ona, atu loke banku ona, ou ne'e prosesu ne'e, ou ne'e atu loke banku. Tanba loke banku ne'e presiza mós, presiza mós investimentu barak husi Banku Sentrál, ita mós tenke hatene, pelumenus, Parlamentu Nasionál tenke hatene oinsá prosesu loke banku veteranus nian, ne'ebé maka fulan-fulan sai husi osan veteranus nian 30 dólar kada, se loke banku ida-ne'e, veteranus sira mós sai husi, ema tenke sa'an ne'e. Apa dulu kita esplika mais. Obrigada. Tuirmai, señór deputadu Armando Santos Lopes. Obrigadu, deputadu. Kestaun sobre relasaun ho Ministériu Edukasaun, Além de relasaun ba maibé halo rede prosesu, justisa entre profesór sira ne'ebé kontratadu, profesór sira ne'ebé sei halo reklamasaun. Tanba sá mak ami ne'e kuandu dia balu, katak balu ne'ebé inisia eskola, balu ne'ebé balu ne'ebé sai merendeira eskola, ida-ne'e mak sai profesór, sira ne'ebé hanoin liu, ida-ne'e mak sai. Entaun, rekoñesimentu Asuntu parlamentár. Wala kareta ne'e. Wala kareta ne'e. Wala ba konta. Wala ba konta, kalau orang pas. Kareta pas. Verifikasaun de dadus ba veteranu sira ne'ebé partisipa iha ita-nia fundu ne'e la'ós problema kulturál. Ita-nia fundu ne'e organizadu estruturál. Atu verifika ema ida ne'ebé envolve parte do princípio da organização, la'ós ema ida. Portantu, se ema ne'ebé suai nia Maibé servisu ida. Tidak mungkin ha'u hakarak ema ne'e ba tama, kritika ba tama suai. Logo depois nia, ema ne'e ba tama kritika. Porque nia bele pertense a organizasaun mak objetivu ida. Jadi nia diresaun objetivu ida. Ne'e mak bele testemuña ba nia. Ne'e mak ha'u hakarak. Isso é global. Se nia, por acaso, nia diresaun objetivu nia, nia Jakarta, mas tidak mungkin ha'u hakarak ba tama ida. Porque nia testemuña ne'e. Tapi a gente parte desse princípio. Labele ha'u hakarak, às vezes, ita hakarak nia bele tentara nia oan. Mas nia tentara nia oan karik. Ou balu nia oan ruma, nia tenke organizasaun ida. Organizasaun ne'e sei operasionál nia partisipasaun. Labele ha'u hakarak nia, depois desvaloriza nia esforsu sira-ne'e. Ne'e mak opiniaun ne'e, ha'u opiniaun ne'e. Segundu, ita mós ko'alia kona-ba ita-nia saúde. Ita-nia saúde ne'e preokupante. Mesmu ke só kliente lá no hospital. Realmente, ao longo deste tempo, ita problema sobre ita-nia saúde. Ita saida mak problema saúde. Ita agora, verdade, ita sempre haluha. Ita-nia infernu sira, infernu sira, infernu sira, balu. Balu tan saida ita-nia kapasidade de absorsaun de kultura iha Timor, balu efisiente. I ita la iha kapasidade. Ne'e mak kuandu kedas parese malu sira deputadu atende hela katak, ha'u kedas ha'u propõe katak, karik ita-nia materiál mós la iha. Ita akizita materiál ne'e kompletu kedas. Segundu, karik ita-nia pesoál tékniku mak la sufisiente, ita kontrata tékniku mai seguru por 5 anos. Dentro desses 5 anos, ita haruka ita-nia ema, ita-nia ema ba eskola iha Dili, i sira bele tékniku sira iha Timor ne'e, servisu kedas hamutuk ho ema mai sini, tékniku mai sini, ne'e. Banyak esperiénsia. Depois de 5 anos, ita-nia ema mai sini, mós, deskulpa. Mai sini, mós, atende ona. I ema hetan esperiénsia, trabalhar juntos. Eu não obriguei. Deputadu Oscar Lima. Obrigadu, señora Prezidente, Exelénsia, señór Prezidente, Prezidente da Meza, Sua Exelénsia, Vise-Primeiru-Ministru, reprezenta o Ministru, Primeiru-Ministru, senhoras e senhores ministros, distintas e distintos deputados. Ha'u hakarak iha asuntu ida rua ke atu, ida ba Ministériu Ensinu Superiór, ida ba Ministériu Asuntus Internasionais. Primeiru, ha'u kongratula ba Ministériu Asuntus Esteriór tanba iha inisiativa di'ak halo 5 milhões de dólares para atu bele fasilita ita-nia universidade ne'ebé maka iha Timor-Leste ba akollida ne'e tanba iha universidade Segundu, ha'u hakarak ba señór Ministru Asuntus Internasionais. Señór Ministru, ha'u hakarak señór Ministru bele halo tratamentu ou atendimentu ba ema moras, prinsipalmente ema moras, entaun sistema de avançar para bele halo, bele lalais liga ita, tanba se lae ita bele agora mai presiza ba bele mati ya para bele tanba artinya sedang terjadi. Topi ida sini, topi ida ne'e masa. Saúde. Masa. Masa. Maibé ha'u haree iha beliau sira, agora ema foin sa'e, foin sa'e, governante foin sa'e, ha'u espera, ha'u pode ser sama dia, lebe, sira, maka governante bele ba konsulta iha liur, ou bele ba konsulta iha liur, mas ne'ebé mak ho di, ne'ebé mak ho di. Ida fali, ita ko'alia kona-ba, ida ba, prontu. Ha'u sei diretu ba bahasa Indonesia, saya favór ida, kria banku. Ho esperiénsia ne'ebé ita iha, favór ida, tau jestór ne'e tenke di'ak. Jestór ne'e tenke kontrata ema, jestór ne'e tenke muitu kualifikadu. Tanba banku ne'e la'ós buat ida fasil. Ita haree yang fasil, mas gampang tanba ita. Ne'ebé favór ida, tau ida, ita pode manter, ita pode manter, tau ida, di'ak kualifikadu ne'e, ida-ne'e mak kartón, obrigadu. Senhores deputados, ainda bem que concordam, mas nem ainda bem que é. O tempo é máximo, já estamos a 1h16, para lá, ainda não. Logo, depois vamos acabar, claro, nem todos têm condições de continuar, e estamos fora. Senhores deputados, então, desculpa, mas aqui, vamos falar de uma forma mais calmosa. Senhores ministros, para apresentar a conselho de 13 horas, mas está